Tuni-in ah lunghihmawhna cih mah tawh kisai thu tam lo Topa Jesu in a gen Matthew a lian 6-na panin ah na en khawm leng, a Lai Siangtho pen a kicing a sim lo ding ka hih manin Matthew a lian 6 a neu 25 panin ah 34 tan hi a, ka deihna mun nih khawng kong sim sawm hi. 25-na, tua ahih manin note kiangah kong cih in ah bang ne ding, bang dawn ding ka hi hiam ci-in nuntak nading lunghimawh kei un. Bang silh ding, bang teng ding ka hiam ci-in na pumpi ding uh lunghimawh kei un. Nek le dawn sangin nuntakna thupi zaw in, silh le ten sangin pumpi thupi zaw hi lo ahi hiam? 33-na, tua ahih manin Pasian kumpi gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh amah in hih nate khempeuh hong piak beh ding hi. Topa Pasian in ah hih a kammal tungtawnin lunghihmawhna panin ah Jesu kammal tektek tawh na na en leng ci hi. Tua i Lai Siangtho lakna mun a neu 25 pan 34 kikal ah lunghihmawhna cih kammal le lunghimawh kei un cih, lunghihmawh cih kammal pen guk vei kizang hi. Lunghimawh kei un cih pen thum vei kizang a, lunghihmawhna cih pen thum vei mah kizang hi. Tua in hong etsak pen Topa in hih mun tengah mihing lunghimawh thei i hih dan a man ah, tua lungsim ah nei kawmin hih kammalte tuni-in ah i etkhop dingin ah na na deih hi hang. Leitungah lunghihmawh ding ci-in a ngaihsun ding hi leng, mihing banga hong piang Pasian Tapa Jesu Khrist pen a lunghihmawh mahmah huai na tampi nei. A diakin ah Stanley Jones i gen danin, gen ding hi leng a inn ding nei lo a, tua ciangin ama ka sum ka pai ding cih nei lo a, tua ciangin a mailam et ciangin a singlamteh vive mu hi. Hih teng sung panin ah en inn nei hang a, i zat tawm ding sum le pai nei hang a, i mailam i sih hun ding pen kitel hi tuan kei. Ahi zongin singlamteh lawmlawm a kikhai ding hi lo ahih manin, hihte i et ciangin lunghimawh kei un a cipa pen amah a lunghimawh mahmah ding a kilawm hi napi, Topa in ah a kingakna Pasian, a Pa tawh kizopna hangin amah om hithiat, tawlnga hithiat lungsim tawh lunghimawh kei un cih hong gen hi. Tuni-in hih a lunghihmawhna tawh cih tawh kisai bangzah hiam na na gen a khawl leng cih ka lungsim ah om hi. Bang hangin Topa in ah, Topa in na lunghimawh kei un cih thum vei vilvel gen hiam cih, a neu 25-na ah na lunghimawh kei un. A neu 31-na ah, tua ciang a neu 34-na ah lunghihmawh loh ding hih lai-ah sagih khawng tom cikcik in ah kong gen nuam hi. Hih i Lai Siangtho simna mun Matthew a lian 6-na sung na et uh ahih leh, lunghihmawh loh ding tua mun bekah hi loin a dangte ah zong na na om hi. Khatna ah ci pah ni in ah, i lunghihmawh loh ding pen piakkhiatna i piak tak ciangin ah mite in hong thei lo, hong thei kei kha tam maw cih se kul lo hi ci. Matthew a lian 6 a neu 3 le 4-na ah, a man ah piakkhiatna, midang na huhna sum na piak ciangin mite in ah hong ciamteh maw, hong ciamteh lo maw, hong mu maw, mu lo maw cih pen lunghimawh kei un ci. A nihna ah, thungetna na nei uh ciangin ah lamka bom khawngah dingin thu va ngen se kei unla, inn sungah lut unla tua lai-ah thu ngen un. Bang hang hiam cih leh a simtham a na nuntakna uh a mu vana na Pa un na thungetna uh mu mahmah hi ci. Mi muh ding i lunghihmawh kul lo hi. A thumna ah antanna tawh kisai gen a, a neu 16 pan 18-na ah antanna tawh kisai zong an na tan ciangun ah na samkhawng uh hiat unla, antang ka hi cih mi theih loh dingin om zo un ci. Mihingte mi muh ding i lunghihmawhna na na om pahpah hi. Tua ahih manin hih lai-ah lunghihmawh loh ding, antanna mi nong tel le tel loh hi thupi lo, tunglama Topa min a Topa mah in hong theih ding tua thupi zaw hi. A neu 19 pan 21 kikalah sum neihna tawh kisai hi. Leitungah sum na khol kei un, ahih kei leh leitungah sum na sel kei un, ahih kei leh leitungah sum le pai na kaikhawm kei unla, tua bek ciang na hi kei unla, vanah khol un ci. I lunghihmawhna pen a tamzawte sum le pai khawng mah hi pah ahih maninah i khol nading pen hih lai-ah Topa inah hong hilh hi. Lunghihmawhna tawh kisai sum le pai ah zong na na gen hi. Tua cianginah a neu 24na ah to nih neihna tawh kisai in zong, Pasian na Topa pen Pa Pasian ahih leh tua i kei vet leh sum le pai pen to a na neih khak ding. Tua kikalah to neihna tawh kisai in Topa inah ei mihing nuntakna en mi nih lungkimsak sawm den ahih manin a manah to khat bek na sem thei hi uh teh ci. Tua i simna munah thu nih inah na na en lai leng i lunghihmawhna pen bang ne ding, a neu 25na. Tua cianginah bang silh ding, bang tawh kizem ding cih tawh kisai 25na zong om, 28na zong om. Sagih sinsen mihing lei nuntakna i lunghihmawh thei tuate na na om hi. Topa in tuate panin lunghihmawh kei un ci mawk hi. Khatna tua i gen nop hi pah hi. A nihna ah Topa in bang hangin lunghihmawh lo ding hong ci hiam cih nam guk khawnginah tom cikcik mah in na na en leng cih deih in. Bang hang hiam cihleh a neu 26na vana om na Pa un. Tuninah nang le kei pa nei i hih lam i phawk ding deih hi hang. Note in pa nei na hi uh hi a ci hi. Tuninah ei pa nei i hih manin pa nei lote bangin hong kem ngei lo ding pa nei hi lo hanga, ama nuntakna tanghial hong pia tua bang Pasian pa nei i hih manin tua Pasian Pa vantunga om tua inah eite hong kem hi. Khatna ah i lunghihmawh loh nading a hang bel pa nei i hih manin. A nihna ah a neu 32na ah note Pa un tua na kisakte khempeuh uh thei khin hi ci leuleu hi. Pa a nei bek hi loin ei kisak hong tel sitset Pasian hi. I kisak dena i gen silh ding ahi zong, nek ding ahi zong, antanna tawh kisai ahi zong, sumkepna tawh kisai ahi zong, to neihna tawh kisai ahi zong, tua cianginah piakkhiatna tawh kisai ahi zong, tuate khempeuh a mihing nuntakna tuate in hong zel le zong vana om na Pa un note kisak thei hi ci. Tua hangin lunghihmawh lo ding hi hang. Tuninah virus hangin vakkhia thei loin, ahih kei leh nek kisam ding lunghihmawhna tua bangin i om phial zongin vana om i Pa Pasian in i kisapna thei hi. A thumna ah vasate tung panin sin un ci. Note in vasate tung panin sin un. Vana leng vasate en un. Tuni nute naute, amaute inah a nuntak nading uh kholhkholhsa om loin, nisima a vakpa, kunsuka a na tahpa, a na piapa, tua Pasian tung paninah na sin un ci. Kei a dingin ka nuntakna vasa pana ka sin khat pen, khatvei huihpi inah mission compound ka om lai unah, huihpi guahpi nungin, singkung khawng puk tektek zah dongin huih hat hi. Tua laitakin vasa pen amah ong tui hun laitak hi-in, hih a pen vasate pen singkung nih le thum diminah om uh hi. A bu bawl kingkiang bek hi mawk a, a tui teng tawh a vasate leng mang khin inteh, kihawk mang khin inteh ci-in ka lunghimawh mahmah hi. A zing tho baih inah a zingsanga tua singkung nuai ka et leh vasa tui khat nangawn kia lo hi. Singkang a kikankhawm lingleng tunga a om tua vasate, hua zah a huih hat inah na nawk mang lo hi. Vana om na Pa un tuate thei hi. Hua vasate kem ahih leh nang le kei hong kem hi. Vasate tung pan sin un. Tua ciangin a lina, na nuntakna uh pen behlap thei lo, i khan khawng kibehlap thei lo, i nuntak hun tan ding zong kibehlap thei lo ahih lam a neu 27na in zong gen in. Tua i nuntakna ding tan behlap thei lo, tua ong kem Pasian inah hong kep mana nungta hi i lam i theih tak ciangin lunghihmawh ding na hi lo hi. A hang bel bangtan dam ding cih kithei khang. Ahi zongin Topa Pasian in ah hong kem hi. Aman a phal tantan dam ding hi hang. Mikang pastor pa khat in bang gen hiam cih leh, ama na ka sepna pa in ah ka nuntakna pha zo a cih tak ciangin ka nuntakna hong lak ding dan aman ngaihsun ding hi. Tua ma in kei ka na lungkham khol kei ding hi a cih bangin ah i nuntakna zong a neu 27na in behlap thei lo hi uh teh. Mihaute in lei behlap zo lo ding hi nuntakna hong pen. Iang lei behlap thei tuan nawn lo hi. Nuntakna no ei khut a om lo a, Pa khut a om ahih manin lunghimawh kei un. Tua ciangin ah, a ngana ah unok pakte, lili pakte tung panin ah en un ci. A hoih dan, a zep dan, a kilawm dan. Hih unok pakte kilawm dan le Kumpi Solomon hoih taka ama kumpi tokhom a tu dinga a nasemte in a zep sangin hih unok pak kuama muh lo a gamlaka pak leltak khat pen hoih zaw hi ci. I Pa Pasian in tua zah a, zing tuni a pak sinsen a, zing mah thai mah cianga a vul lel dingte zong a zem Pasian hi. Tua ahih manin note in unok pak tung pan sin un, note in vasate tung pan sin un, Topa Pasian in hong ci nuam hi. Tua ciangin ah a gukna ah, note in thu um lo mite bang loin, ci ve, a neu 31na i et leh, Gentile-te tua bangin a lungkham uh hi ci ve. Note pen Gentile-te, thu um lote hi lo na hih manun lungkham kei un ci. Ute naute, tuni-in ah Pasian i Pa nei hi hang. I haksatna teng a tel Pasian nei hang. Vasate tung panin en un a ci a, Solomon kumpi sanga pak khat nangawn a zem zozaw Pasian nei hi hang. I nuntakna a tom a sau thu nangawn ama khut a ciangtan nei Pasian hi hang. Bek loin Gentile-te tuate ah a lungkham hi. Antang bek ding na lungkham leh Gentile vai tawh kibang hi. Ahih kei leh na nuntakna tuni a bangci ding cih tawh phe vengvung a na om leh tuate in ah Gentile thu um lote nuntakna tawh kibang hi. Ei thu um mi manin i Pa kiang ngen ding hang a, i Pa hopih ding hang a, i Pa tawh kikhawl ding hi hang. Tua pen tuni-in thupi mahmah hi. Tua ahih manin a masa pen a i gen, Topa in na lunghimawh kei un a cih nam sagih gen a gen hang a. Tua ciangin bang hangin lunghimawh lo ding hi hiam cih nam guk gen hi hang. A zawhna ah, Topa'n bang lunghimawh un ci hiam cih tawh zo leng ut hi hang. Lunghimawh kei un a cih kawmkal ah na lunghimawh un a cih i lungsim ah om le cih teh hi hang. A neu 33na i sim, Pasian gam le ama dikna zong masa un. I zon masak ding lunghimawh mawk hi ve aw. A masa ding, masasak ding ci ve Pasian in. Tua ahih manin ah i lunghimawh ding pen Pasian zon masak ding hi, khatna ah. Ute naute, tuni-in ah, i lunghimawh laitakin, lunghimawhna hanga Pasian sam thei nawn lo a na om khak ding lauhuai mahmah. Lunghimawhna in na hu, na buai hong, na nakna nangawn hong buaisak thei a. Tua kawmkal ah Pasian zon zong peuh leng khatna ah zong masa un cih om hi. Zong masa un, an zong kei un ci hi lo hi. Ahi hang zon masak ding tua Topa in deih hi. A nihna a gam ci. Pasian ukna gam. Ute naute, nang mi piangthak khat na hih leh, nang sisan a hong sawp bek hi loin, Jesu Khrist pen to dinga ka kumpi dingin, ka Topa dingin ka la hi na cih leh, ama kumpi ukna nuai-ah om na hi hi. Leitung a teng lai mah teh, nek le tak zong lai mah teh, ahi zongin Topa in ah ama kumpi sungah, ukna sungah hong tengsak hi. Tua hangin kumpi gam a teng, a kumpi gam a tengte pen, tun zong America a te no, pawlkhatte in ah a kumpi mahmah in ah tu sunga a kikhak sungin nek le tak pen, sum le pai ei mah in ah, pe ni cih vaihawm hi. A kumpi lunghimawh zaw hi. Nang zong Jesu kumpi gam a teng na hih leh amah lunghimawh zaw ding hi ve aw. Tua, Pasian gam zong un ci. Tua ciangin ah a thumna, Pasian gam zong bek hi loin ama thumanna, ama dikna. Hih lai-a dikna i ci ding hia, ahih kei leh thumanna i ci ding hiam pen, a taktaka sepkhiatna a gamtat hoihna tua gen nuam hi. Pasian gama a omte bangin gamta un a ci hi. Ute naute, tuni-in ah i thuzawhna, lunghihmawhna i nuntakna, i leitung nuntakna, i phut dan le tua ciang i phut khakte kibang lo ding hi. Tu laitakin ah i phut ciatciat coronavirus pen zong i phut ciatciat ahih hangin i phut dan kibang lo hi. Pawlkhatte tawldam hithiatin Topa phatna in zong na na zang ding uh a, innkuan ki-itna khawngin, innkuan kikholhna khawngin na zang ding uh a. Pawlkhat leuleu pen a zi tawh, a ta tawh, ahih kei leh a pasal tawh omkhop nangawn, ni khat ni nih sung zong cim ngaungau om kha thei hi a. Topa Pasian, lungkham kei un, lunghimawh kei un a ci. Tua Topa tungah kinga leng i nuntakna man nei ding a, i inn sungin man hong nei ding a, tua bek hi loin i nisim nuntak nading amah mah in hong sik, hong vaihawmpih ding hi. Topa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen.